Sim me neej no tau poj niam tsis hlub, cas lub niaj lub xyoo nws yuav ntev ua luaj. Zoo yam ib txoj hau kev, yus twb mus txog ntsaj los pheej mus tsis tau. Thaum kawg ntshe yuav tau muab tso tseg vim koj txoj me kev lim hiam. Lub neej thiaj puag ntshooj mus zoo yam li pas huab pas cua, tsuas muaj hnub tshuab mus lawm zuj zus, yuav tsis muaj hnub cuav tshuab koj tig tsov. Ntshai lub neej yuav tawg puag ntshooj mus, nws tsuas yog vim koj ib leeg lawm xwb os, tus me neeg lim hiam. Ntshe zaum no koj tsis tau hnov kuv lub suab ces ib zaug ntxiv lawm. Thaum koj tseem nrog kuv nyob, muaj kev sib cav sib ceg, ntshe koj nim xav hais tias zoo li no, ntshe yuav muab nws ntsauj kiag mus, ntshe koj yuav mus nyob tshav koj ntuj, yuav nyob lub me ntsiab muag luag ntxhi, zoo yam daim nplooj qhuav cua tshuab, nws yuav ntseev rau ub rau no. Ntshe nws yuav tsis yooj yim npaum koj hais os mog. Yog thaum koj rov qab mus lawm, koj niam koj txiv tseem muaj txoj sia nyob tsis luaj twg. Yog tsis muaj koj niam koj txiv txoj sia, koj yuav mus puab neej puab tsav. Niam ntxawm tsis hais los koj yuav noj, niam ntxawm hais ces ntshe koj yuav tu tu siab os mog. Txawm zoo thiab phem los, kuv twb yog koj ib leeg txiv. Txawm yuav noj iab noj daw los ib ob leeg noj, txawm yuav txom nyem tiv nuj tiv nqi los ob leeg tiv. Txoj me sia txawm yuav nyob hnub dhau hnub hmo dhau hmo, kuv yeej zoo siab heev li lawm os. Tsuas yog muaj koj nrog kuv nyob, ces kuv yeej zoo siab heev li lawm. Kuv paub zoo lawm hais tias kuv muaj ib lub neej nrog luag ua. Es ua cas koj nim yuav tsis txawj coj? Yog nkauj muam thiab dab laug txawj ua neej ces nkauj muam thiab dab laug yuav ua ib lub neej sib hlub. Yog nkauj muam tsis txawj ua neej ces dab laug thiab nkauj muam yuav ua ib lub neej sib ntxub. Txawm koj niam koj txiv lawv kuj xav kom koj mus tau ib lub neej zoo, nkauj muam nraug nus dab laug yeej tsis xav kom koj ua ib lub neej tig tsov. Ntshe yog koj ua tsis tau neej los tsis luaj twg, ntshe luag ua ib siab coj koj los. Yog koj txoj me kev lim hiam xav tau tus zoo los muaj nyiaj nplua nuj, ntshe hnub kawg koj yuav noj mov ntsuag kua muag. Kuv hais rau koj hais tias, lub me sij hawm koj nyob, koj cev nqaij daim tawv nws yog kuv thawj ntsug, koj pob txha nws yog kuv li. Dag me tawv nyiam nyiam thiaj yog koj niam koj txiv yug mog. Nco qab ntsoov, lub me neej tiam no yug yog tug xaiv mog.